Ku kan berserah Ku tahu aku tak sendiri. Yakin Kau mengasihiku, bahkan di dalam api pun. Ku kan menyembah-Mu. Oh, oh, oh. Jujur kadang ku tak sanggup menghadapi semua bebanku. Menantikan jawaban, menolak untuk menyerah. Ku tahu Kau Tuhan yang sanggup menolong dalam sesakku. Namun meskipun Kau belum, aku kan tetap menyembah-Mu. Ku kan bernyanyi. Sampai jiwaku percaya, sampai hatiku mendengar lagu pengharapan. Ku kan berserah. Ku tahu aku tak sendiri. Ku yakin Kau mengasihiku. Bahkan di dalam api pun, ku kan menyembah-Mu. Terima kasih, Tuhan. Jujur kadang aku lalai bersandar pada kekuatanku. Di dalam kelemahanku, sempurnalah kuasa-Mu. Imanku memegang janji-Mu. Kau selalu bersamaku dalam setiap perkara. Kaulah damai tenangku. Kaulah damai tenangku. Ku kan bernyanyi. Sampai jiwaku percaya, sampai hatiku mendengar lagu pengharapan. Aku tak pernah sendiri. Selalu baik Kau di hidupku. Bahkan di dalam api pun ku kan bernyanyi sampai jiwaku percaya, sampai hatiku mendengar lagu pengharapan. Oh, terima kasih Tuhan. Kau sanggup. Dan aku tak pernah sendiri. Selalu baik Kau di hidupku. Bahkan di dalam api pun ku kan menyembah-Mu. Bahkan di dalam api pun ku kan menyembah-Mu. Terima kasih, Tuhan. I bas warindu si badia enda, Kam dage jadi sukut i bas perjumpan kami si bagenda rupana. I bas benana nari seh kari pendungina. Tuhan, man pendeta kami pe. Beru Ginting, Kam dage si ngajari ia, Kam ngerana arah babahna, gelah erlayas kerina kata si nibelaskenna. Erguna man kami kerina perpulungen. Bagem Tuhan, endesken kami dage man bandu ibadah kami enda, Kam si nuntun kami kerinana. Sehken kami toto kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, Minggu enda e me Minggu Permata. Si ningetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe, mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Puji Dibata. bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si cidahken kemulianNa i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh dahi Tuhan. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio. Kalak si ipilih e arus mejile rupana, pentar kal. Mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas sekulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Daniel 1 ayat 4a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rendeken. Mari sura puji Tuhan, ende-enden, enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersura meriah, kusyukuri bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuralah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata. Ersura dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersura meriah, kusyukuri bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Perpulungen asa bancina banci kam kundul. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina. Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia, ras si debanna. Temanna pekena-kena bangsana. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-sura i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si entelap guna nerusken dahin pelayanan gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu sekelewetna. Iperlengkapina Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Dage mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak singuda, alu ras kita rende. Tuhan Yesus Kristus, Risa si rasa lalap, gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus ersinalsal man si tek ergejap. Gelar Yesus maba terang, nudu dalin si senang. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng. Paksa teneng nggo dung. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendiloNdu, selaku rudang-rudang gereja. Megati kami persengen diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja, alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu, lenga kami ngasup megiken sora pusuhna, kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kam kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Yoel 2 ayat 13. Meriahlah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende. Perpulungen kundul, gundari seh me paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat arah Kitap Titus 2 ayat 6 seh 8, iogeken secara tunggal. Pengajaren si tuhu-tuhu, Bagenda nina Tuhan, "Bage pe ajari anak-anak perana gelah ngasup ngkuasai dirina, janah kam i bas kai pe harus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giahlah ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo, si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sabap la lit i bas kita si man pandangenna." Seh i jenda kata ni Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Kami bersyukur, ya Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, Tuhan tetap si mimpin kami. Si erbahanca pe kami tetap ertedeh ate kerna kebenaren KataNdu. Terlebih-lebih i bas gerejaNdu GBKP enda, kami memperingati hari ulang tahun Permata GBKP. Seh i bas waktu 77 tahun enda. O Tuhan, jadiken kerina permata kami jadi saksi Tuhan, maka tupung paksa nguda pe ergiah-giah ia memuji menyembah Tuhan, jadi berkat bagi bangsa-bangsa. E maka ngerana Kam, Tuhan, i jenda kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ngoge Kata Dibata, bagi si enggo itetapken i bas gerejanta, si ibuat i bas Kitap Kejadin 39, ayat 1 seh kari ku bas ayat 6a. Bagenda Kata Dibata. Jusup igoda ndehara Potipar. Tupung si e kalak Ismael ndai enggo maba Jusup ku Mesir, jenari idayakenna man Potipar, sekalak pegawai raja. Potipar e me kap kepala pengawal istana. Tuhan si ngarak-ngarak Jusup, seh maka sangap ia i bas kerina pendahinna. Jusup tading ras tuanna bangsa Mesir e. Ieteh tuanna maka Tuhan si ngarak-ngarak Jusup, e maka kai pe idahikenna mehuli kerina ulihna. Meriah ukur Potipar ngidah lagu langkah Jusup, e maka ibahanna jadi suruh-suruhenna jine. Isuruhna ia ngurus rumah ras kerina ertana. Menaken i je nari ipasu-pasu Tuhan kerina isi jabu kalak Mesir e. Bage pe pasu-pasu Tuhan kerina si lit i rumahna ras i jumana. Iendesken Potipar kerina man Jusup, janah ia lanai lit kai pe man ukurenkenna, seakatan man saja ngenca. Seh i jenda i bas pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Tentuna pe kita lit kerina i bas sukacita, erkiteken pengarak-ngarak Tuhan Dibatanta. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda e me Minggu Permata. Tentuna lit sada ingeten pe i bas kita, maka i bas bulan September enda, si arusna tanggal 12 September 1948, maka i je me mulai berdiri Kategorial Permata. Tentu arah si enda labo ka si gejap dahndu. 77 tahun, ya, usia Kategorial Permata enda. Lit si jadi harapenta nandangi Permata GBKP enda, e me sebagai rudang-rudang gerejanta. Tentuna i bas HUT Permata enda pe lit kai si perlu sipeseh erpalas i bas renungenta i bas wari Minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, wari enda ngerana kita kerna tokoh Alkitabta, e me Jusup. I bas renungenta sekali enda, kisah Jusup enda e me kisah si melala kal mereken inspirasi man banta, menjadi motivasi man banta. Terlebih-lebih kalak nguda. Turi-turin kerna Yusup melala nge si jadi perenungen si mbagas pe man banta i bas tengah-tengah keluarga. E maka si inget lebe kerna sejarah Jusup enda, bapana e me Jakup. Maka bapana Jakup enda mperdiateken ia melebihi daripada senina-seninana. Teridah baju Jusup jilen asangken baju senina-seninana. Waktuna ras bapana pe seh kal lalana i bas rumah. Sementara senina-seninana erdahin. Tapi Jusup, ia rusur kal ras bapana bercerita, ya, bage pe i bas kehidupen hubungen bapa ras anak, ras keluarga. Tentuna hal si enda ncidahken sada kesenjangen i bas tengah-tengah keluarga. Si erbahansa pe senina-senina Jusup enda cemburu man bana. Sebagai orang tua, perlu ka nge sijaga, gelah ula min cara pandangta berbeda ras anakta si deban. Anem pe lit anakta si beluh kal muat ukurta, jadi kal ateta, malem kal ateta dina ngerana ia, ntah pe arah perbahanenna. Tapi labo ka banci sicidahken kal perhatian si khusus enda man bana. Tapi seri pengidahta, i bas cara pandang si seri ndai, tentu hubungen ersenina ras erturang pe banci baik. Sebab adi Jusup ndai, i bas cara pandang si berbeda, maka Jusup ras senina-seninana pe teridah rusur perjengilen, perubaten. Malahen la ia siangkan pe, sempat pe perencanaan-perencanaan ibunuhna atena si Jusup. E maka kekelengen ni Tuhan, kai persoalen i bas jabu ndai? Senina-senina Jusup enda pe idayakenna, ya, si Jusup enda. Lanai turah kerna keleng ate, lanai turah i bas ia rasa kasih terhadap senina. Erkiteken i bas kecemburuan ndai. Tentuna penderitaan si bagenda, ya, si igejapken Jusup enda jadi sada ketertekanan. Kai si jadi persoalen i bas kegeluhen Jusup sebagai kalak si nguda? I bas ia jadi budak, ya, banci kataken dahndu, karirnya kurang baik. I bas pendahin si la berkembang, i bas pendahin ndai si tempa-tempa lanai lit kiniulin i bas kegeluhenna ndai. Tapi Yusuf si menyemangati i bas kegeluhenna, dia punya visi, karena Yusuf pernah bermimpi. Ya. Mimpi Yusuf enda ndai, e erbahansa maka ia semangat, walau i bas karir si buruk pada waktu si e, i bas waktu si tidak menyenangkan ndai. E maka erdahin ia, ya, i bas rumah Potifar. Malahan erkiteken ketutusen Yusuf enda, ia menjadi orang kepercayaan Potifar. Ya, ia sebagai, ya, kepercayaan si terandalken, si terteki. Nah, arah biak si enda i bas kalak nguda terteki dingen i bas karirna ndai pe la ia berputus asa, i je me kepeken kembali, ya, terjadi pemulihan, ya, pemulihan i bas karirna, i bas pendahinna ndai. Maka i bas keterburuken ndai lit si mehuli. I bas karirna mulai naik, i bas karirna ndai maka ia menjadi manajer i bas rumah Potifar, i bas mengurus harta bendana, bage pe sirdahin-sirdahin i bas rumah Potifar enda. Teridah i je, Tuhan berkarya terhadap orang yang percaya. Berkat Tuhan man bana seh kal ulina. Maka Dibata ngarak-ngarak Jusup, e maka ngasup ia ndahiken dahin. Kai pe si idahiken Jusup enda mendatangkan keberuntungan, keberhasilen. Si erbahansa pe, kalak si deban semua diberkati, semua mendapatkan, ya, kasih Tuhan melalui Yusuf. Meriah kal ukur pimpinenna pe. Tentu, adina i bas erdahin enda kita, perlu kang kepeken meriah ukur pimpinenta, meriah ukur temanta, ngidah kinerjanta. Lang banci kapndu bas dahin enda dahndu, idah kalak kinerjanta merugikan perusahaan. Idah kalak kinerjanta, ya, sangat buruk, tidak bertanggung jawab. Dahndu erbahansa rugi pe kalak si deban, rugi perusahaan ndai bage. Tapi kehadiren Jusup enda mereken berkat erkiteken Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si nemani ia. Jadi berkat ku bas tengah-tengah keluarga Potifar. E maka terjadi keberuntungan. Senina ras turang, i bas perenungenta sekali enda, selain Jusup, lit denga tokoh si sangat penting kal i bas ogenta, e me kerna Titus. Titus pe kalak si nguda. Banci kataken dah walu bahasa gereja kita, bahwa Titus enda pe sekalak permata. Ia melayani i daerah Asia Kitik, i Pulau Kreta. Tapi ia mendapatkan bimbingan dari bapa rohaninya, e me Rasul Paulus. Rasul Paulus mengajarken makana ngasup engkuasai diri. Kai kin si jadi persoalenta bas waktu genduari enda? Melala kalak bene erkiteken lanai ngasup engkuasai dirina. Ya. Melala kalak lanai jadi usihen i bas kiningudan, melala si jadi tantangen, tapi pengajaren Paulus man Titus, anem pe anak perana denga ngasup engkuasai diri. Jadi usihen. Lit ketaaten erdibata, sebab e me sebagai kunci keberhasilen. Adi i bas invokasio tandai kerna tokoh Daniel, maka Daniel pe jadi usihen i bas kiniteken. Terlebih-lebih uga Daniel nggeluh si labo sada kiniteken. Daniel nggeluh i tengah-tengah kalak si la nandai Dibata, tapi melala kalak ngidah maka Daniel berbeda kal ras kalak si deban erkiteken kai? Roh Allah ada pada Daniel. Memampuken ia si erbahansa pe ngasup ia ertoto, malahan dikenal dengan Daniel orang muda punya jam doa. Jadi, i bas jam doana enda ndai menjadi suatu kekuatan. Daniel adalah orang yang cerdas, yang terpercaya, sehingga dipekerjakan di kerajaan. Ya. Jadi, kai tantangenta, kai tantangen i bas kalak muda? Kuakap adina ngerana kita soal tantangan, sudah pasti banyak. Masalah kesulitan ekonomi, si erbahansa lit ketertekanenta, si erbahansa makana banci pe, ya, menimbulken banyak kejahaten erkiteken masalah ekonomi. Si nendahndu i japa pe melala kal pengangguren. Kalak si erdahin pe melala ka nge PHK. Sulitna lapangan kerja i bas waktu si genduari, uga generasi mudanta banci menjadi berkat. I bas kesuliten i bas waktu si genduari enda, uga kita, uga akapndu permata ncidahken kinitekenna, pengharapenna kempak Dibata. Ya, seperti Jusup. Dalam suatu ketertekanan, baik dalam pekerjaan atau karirnya yang mundur sebagai budak pada waktu si e. Tapi yang menyemangati adalah mimpinya. Artinya, Jusup, dia punya visi ke depan. Kai arus ilakoken? Malahen adina visi Jusup enda ndai, dia mampu melihat 14 tahun ke depan. Nah, 7 tahun masa berkat, 7 tahun masa krisis ekonomi di negara Mesir. Tapi karena hikmatnya, suatu bangsa diselamatkan. Bukan satu bangsa saja ya, tapi menjadi berkat bagi semua bangsa. Nah, jadi em adi i bas berpengharapen ndai. Tantangen kalak nguda e me tekanen mental. Maka i bas tekanen mental enda ndai, ya, rusur pe ikataken bahwa generasi ini adalah generasi stroberi. Ya, la terandalken i bas kesulitan. Hebat, karir bagus, tapi kalau ada ketertekanan, terus stres, ya, terus, ya, kewalahan, kehilangan arah. Tapi i bas menghadapi stres ataupun depresi ndai, kita punya Tuhan yang baik. Semangat muda harus dibangkitkan. Semangat muda enda erbahansa maka kita bisa berbicara 14 tahun ke depan. Banci kita nuriken masa depan bangsata, masa depanta. Bage pe tantangen-tantangen si genduari dahndu. I japa pe lit perundungan. I bas perundungan enda ndai menjadi masalah besar, baik di sekolah-sekolah. Jangan-jangan di Permata juga ada perundungan. Em perlu sihindari enda. I bas perundungen enda ndai terjadi i je, ya, pembunuhan karakter, membuat kita tidak berkembang. Nah, Jadi, i bas ketertekanen, melala ka nge dahndu kalak ya, make akses dalam obat-obat terlarang. Jadi, labo sitik permatanta i bas kondisi si bage, tapi melala terlibat. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas ulang tahun Permata enda, lit si jadi pesan man banta, andalkenlah Tuhan, tupung paksa nguda denga. Berbahagialah di masa muda, carilah Tuhan, maka kamu akan hidup. E ningetkensa, maka kalak nguda tetap ia mengandalken kekuatan Tuhan. La banci mengandalken dirinta saja, pemetehta saja, gegehta saja, skill kita saja. Lang. Tapi i bas mengandalken Tuhan e, itu adalah kebahagiaan. Bage pe dahndu, Tuhan makeken kalak nguda jadi berkat. Ya, bagi Jusup, Daniel, Titus, melala denga pe, ya, tokoh si deban, si ipake Tuhan kalak nguda jadi pasu-pasu. I bas ipakeken Tuhan kalak nguda jadi pasu-pasu, kita pe sebagai orang tua, uga kita ngergaken kalak si nguda enda menjadi teman, menjadi sahabat, ya, menjadi partner kita i bas rumah tangga, ya, i bas pendahin, i bas gereja, melibatken talenta-talenta kalak nguda guna membangun gereja, guna membangun kiniteken. E maka kekelengen ni Tuhan, setiap orang yang mengandalkan Tuhan tidak akan kecewa di dalam kehidupannya. Bage pe pesan i bas ulang tahun Permata enda, jadilah menjadi berkat. Adi ikataken jadilah menjadi berkat, rikutken talenta, ya, rikutken kengasupen, rikutken pemeteh, maka kita mengabdikan diri i bas pelayanan-pelayanan i bas gerejanta. Jadi, erkiteken Tuhan jadi kesangapen pe, lit tetap kemampuanta. E maka senina ras turang, topikta sekali enda, pengarak-ngarak Tuhan erbahansa sangap. Ertina, pengarak-ngarak Tuhan erbahansa sangap enda. Ku ja pe langkah Permata terjadi kesangapen. I ja kam tading maka i je reh pasu-pasu. I ja kam erdahin maka i je lit pasu-pasu. I ja kam tading maka jadi berkat nandangi inganndu tading. E maka dengan semangat iman, gelahna kerina kita tetap lit i bas pimpinen Tuhan. Selamat ulang tahun Permata. Jadi rudang-rudang i bas kegeluhen, bage pe i bas gerejanta, bage pe nandangi bangsa dan negara. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, lias atendu tetap si nemani kami, pasu-pasu kegeluhen kami, keriahen, bage pe dame sejahtera Tuhan tetap lit i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur, o Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari ras-ras kita i bas ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku bas kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, Jenari reh me ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, alu ermeriah ukur, mari ras kita nehken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen i bas Bilangen 18 ayat 19, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Janah kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende. Bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, pasu-pasu persembahen si enggo isehken kami i bas wari enda, guna ipakeken i bas pebelangken beritaNdu si meriah i bas doni enda. Pasu-pasu geluh ni perpulungenNdu pe, kesangapen pe lit i bas gedang-gedang kegeluhenna. O Tuhan Dibata, itotoken kami, kerina anak-anak permata kami, permata GBKP. Tuhan si masu-masu ia. Roh Tuhan lit i babona. Maka kai pe si ilakokenna menjadi kebaikan, menjadi pasu-pasu. Adi si lit ia i bas pendahin, bertambah-tambah kesuksesenna. Sangap ia i bas pendahinna, jadi usihen ia secara kinitekenna, jadi saksi Tuhan ia. Bage pe si paksana ndarami pendahin. Tuhan si mereken kemudahen, gelah anak-anak kami pe mengabdikan diri i bas pendahin guna bangsa dan negara, guna kemuliaan bagi Tuhan. Bage pe itotoken kami anak-anak kami permata, si lit i bas persekolahenna, Bereken roh hikmat man bana, kecerdasen, kemampuan, maka ia pe banci menyelesaiken pendidikenna. O Tuhan, ntah lit anak-anak kami si lit i bas perbebenna pe, mekuah atendu man bana. Berekenlah kiniteken si paguh, kemampuan, semangat yang baru. Ntah lit anak-anak kami si nadingken Tuhan, lanai ia i bas kebenarenndu. I bas paksa enda itotoken kami, i bas kuasa gelar Yesus Kristus, ia pe ipulihkan, maka ia pe mulihken ku bas rarasen Permata, pasu-pasu pe pengurus Permata Pusat, Klasis, Runggun, bage pe Bajem, dengan semangat penuh i bas pelayanan, maka kai pe si lakokenna menjadi kebaiken. O Tuhan, jadiken pe anak-anak kami jadi pemimpin si benar i bas negeri kami enda, jadi berkat bagi bangsa-bangsa. Berkati pe nande bapa, berkati pe gerejandu, gereja GBKP enda. Berkati pe pemerintahen kami, roh takut akan Tuhan lit i bas ia, maka ia pe tidak memperkaya diri, tapi tetap ia peduli, bage pe membangun Indonesia enda. Terjadilah pembangunan secara merata, sejahteralah seluruh rakyat Indonesia. O Tuhan, sampati kami, sampati bangsa kami. Itotoken kami, GBKP Medan Timur, menjadi berkat. GBKP Medan Timur pe bertambah-tambah orang percaya, orang bersaksi, orang yang melayani. Tuhan, endesken kami kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis kerina siujungi i bas ibadahta, sisehken perpadanenta. Dibata ndilo rudang-rudang gereja, jadi temanna ndahiken dahin si mehuli, kuga dage nindu? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage nindu? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusu rudang-rudang gerejandu, dingen jemba Permata ikut muat bagin i bas ndahiken dahin ni gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, alu dem i bas semangat, mari ras kita rende. kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dursi lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Guna menutup ibadahta, mari kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, puji syukur sembahken kami man baNdu, o Bapa. Enggo dung perdalanen ibadah i bas minggu enda. Tuhan, kami ertoto guna pendeta kami, pendeta kami Beru Ginting, bage pe perliturgis, perliturgos kami, Diaken Eka Ginting. Bapa, ngarap kal kami, maka pelayanen pendeta ras pertua kami tetap ipasu-pasu janah ikawali Kam. Bereken kepentaren man bana, maka kai si enggo peseh pendeta kami, banci lakoken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami guna seluruh tim si enggo muat bagin i bas ibadah enda. Kam tetap si ngkawalisa, njagasa, ras pasu-pasuNdu kerina pelayanen serayanNdu, Tuhan. Terpuji gelarNdu, Bapa. I bas gelar Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin.